12 years for abroad, and my family say make I no come Nigeria. They warn me say make I no come Nigeria. My people, wonder shall never end. After I don spend 13, almost 13 years now for abroad, no be say na the money I no get take go Nigeria. My family tell me to my face, sand, say if I come Nigeria, na wetin I no expect na go happen to my enemy. Ah! Wonder shall never end. Abeg, una listen to this story for your own sake, for you to learn something. For you to learn something, because this life, no be the people wey you dey suspect, no be wetin you dey suspect, no be people wey you dey expect say na be your enemy, no be they be your enemy. According to her, she said when she never suffer build her buildings. The reason I call am building, this person get, say she get two building. Building still get building, two house. She get eight flat, eight flat, yes. Four, four flat, four flat, four flat. So in two places, na eight flat, na be that. The time wey she never build that eight flat, her family no tell am say make she no come back home. She say when she only come abroad, this person dey for France. This one na wetin dey happen. This woman call me, she say she dey base for France. She say na 12 years na she dey, na going to 13 years for abroad. When she only enter abroad, under 6 years, she first build her first four flat. That one, she build am. She come build am, build am, build am. But later, as she come see am say family dey stay for that four flat, they come still call am wey now she don already dey 9 years. They come tell am say one person wan sell house, urgent house along the road, and the house no too dey cost. She come gather all the savings wey she get, borrow money join am. This house wey she wan buy so, they need to renovate am. And this type of house, na she just like well well. She come say, since the one wey she first build, family don occupy that one. Na there im mama dey stay, na there im siblings dey stay, na there one of im mama brother, im uncle still dey stay there. They don occupy the four flat wey she first get. Now, this one wey she wan buy, she say she go come renovate am, do am to her own taste, then come do that one na im own, in case if she go Nigeria, she go get where to stay. My people, she come later renovate the house o. According to her, she renovate the house, they come send her picture, everything. Then they come come up with one story. They tell her say, first, na im brother first start am. He say im junior brother and the two wife, na im house dem dey stay. But this new house wey she buy, renovate, she tell dem say make dem put rent for the down, then the up, make dem no put rent. The flat wey dey back, make dem leave am. The flat wey dey front, make dem leave am. She go furnish the two. In case she dey around, people wan come sleep, stay, visit am, they go stay the back flat. She go occupy the front flat. The junior brother come dey tell am say, see o, the church wey dem dey go, na so they call am come out for front of church. They come dey tell am say, I don't wan mention her name. They mention her name front of church, say this person, na so they don see am say the person wan be RIP on one condition wey she no take be RIP, make she no enter Naija. Ah ah. E never too tey, my people, they come say, okay, make dem dey fast, make dem dey pray. E never too tey, her own mother come still tell am say make she no come o, make she no just come, because due to the revelation the mama get, the mama come tell her own pikin, her own daughter say the dream wey she dream no good at all. She just dream say wey this girl come home, this person wey we dey talk so, wey get this eight flat. Im mama come dey tell her say she dream say when the person, when she come home, she dream say armed robber come the house, they just shoot am for head. Ah, wetin come be all this one? So she come talk say, okay, no be her portion o, no be her portion, no be her portion. She come reject am. She come reject all those revelation. The reason why she come share her story to me now, abeg, for comment section, make una give her advice. Make una give her advice. Me, I'll still tell una wetin me still take advise am. So the reason wey make her come call me, come dey explain to me say make I still advise, she wan check the comment section later due to how people go take advise am. Now, no be even true revelation. No be true revelation. Now, she come call her mama say she dey come because the time of revelation don pass. The time of revelation, that was 2 years ago, stroke, they come battle everything till last year. He say since they enter this year now, im mama don tell am say, he call am say she dey come. See when she wan take come. Because the document of the two houses wey she get, the eight flat, dey with her mother. Her mother dey know where the document dey, and the junior brother, na two of them na dey in charge of her property. So right now, the mama come tell am say make e no come, make e no come. Ah, he come tell mama say, is it na because of the dream? If na because of the dream, no worry. God reveal to redeem. God don cancel that dream. He don ready to come. Mama say no. He don tell am say make e no come. No need. Make dem no just hide anything for am. If she come, dem no agree. If she come, dem no agree wetin? The woman come, the girl come ask mama say, wetin dem no agree? Why she no go come? He say the mother come tell am say, okay, the reason, make no need for her to close her for her again. The junior brother go tell her everything. Now he come call his junior brother o. My people, I tell her say make she do video for social media. Make e take explain, make e raise alarm for her family head. Because make I quick talk wetin junior brother talk, because no be say that one, some people go say na bad advice, na advice, I know. It's the junior brother come call am, tell am say, the one you tell am the truth, make she no come. Because see the reason, the property wey she get for house, they no wan tell am say any story. If she come, she no see anywhere stay. One, the first property, na her name no dey. The second property, her name no dey. Ah, which one? The paper wey una send come give am, wetin be that one? Because he say they send paper come give her of the property. And those paper, she say no be the original, na photocopy. They come say, okay. Now, that paper of house, wetin be that paper of house? Her name dey there. He say no, that one no be the original, that one na the forged one. So, if she come, then for her own sake, as she go take come, try make e raise her house or no house. Make e just know say na there everything go for end. Ah, now say your family, your mama, na dey tell you na this one so. He say na important I talk am. Say make e no just come. If you come, make e get am for mind say e no see where stay. Okay, my people, I come give am these two advice. I come say make she involve police people for the matter. Make she involve police people, because this kind thing, the way this woman take get her money, this girl take get her money for abroad, she say the family member say make she no come Nigeria. I no know the kind advice wey una go attach. I tell am say two things wey I tell am. I tell am say involve police. Involve police, number one. Try carry them come out for social media or go meet all these our palace. Go and report the matter. So she say she no wan bring the matter come out for social media, her family matter. Now e say she no come know wetin she wan do. Dem warn her say, "Don't come back." I never see this kind story once. Make she no come back. No be say na friends dey do am. Family, blood brother, say make e no come. Im mama say because of the way brother take dey talk am, na im make im mama come still join that brother say make e no come. Make the best thing, no just come. Na im make I dey advise people, if you know say you dey abroad, make abroad your comfortable place, okay? Just make abroad your comfortable place. Abeg, comment section, make una advise this person. Wetin you think say make she do? Thank you.